Por mi culpa, por mi culpa, por mi maldita culpa. Yo confieso, mi pecado es ser muy mamón. Soy hiper, hiper mamón. Y ser mamón no tiene nada de malo, en realidad es una característica. Hay quien es vanidoso. Hoy en la mañana le decía yo y le echaba en cara a un chavo, seas vanidoso, como decía Pacino. Ah, vanity, my favorite sin. Bueno, el mío es la mamonería entre muchos otros, pero ser mamón se me salió hoy en una sesión de doblaje y la directora no tenía la culpa, ¿eh? Así que hay que ser muy cuidadoso, por eso es que de pronto no nos llaman a los que llevamos muchos años o tenemos cierta experiencia en el doblaje, porque nos podemos poner mamones o divas o difíciles o lo que sea, o ya quedó bien y ellos te dicen no, podríamos, no, ya quedó bien. Eso es ser hiper mamón. No le estoy dando consejos a nadie de mi edad para arriba, pero si quieren tomar alguna sugerencia a los que vienen atrás, pues no está de más decirles, no sean mamones. Perdone, diré, no vuelve a suceder. ¡Ay, mamón!